Hi everyone, hanya hilam sugani channel o. Hingke tini hingke seng thangai tongo beng thang hingke seng kisa kam nanggai nai thangai tongo soileng tawo kasa kam ni bagui hingke seng ekdin horsa thui hainai hai hinai thanglaio horsa thulai jar khainai hingka ke seng tabuk thangai tongo hingka ke norong no phunuknai busuk jortui lama ayanggo naithok hingka ke seng lama o bahai ke thangkha thangya obo bai norok kisa norok bai kisa ang share khainai hingke ani video no khaike no paithak jora naitongdi lama onek danger mamang no lama hingke ekdom kokoi mokoi lama. Ang hingke onek tongthokjak onek dini por haike lama haksa loma thangma bagui ekdom excited wngkha video khaijak. Hingka ke angkhe thangma karon hingka ke tamsanai bono logi ringna bagui thango ani dol no hingka ke tai vlog bo swnamtui hinui thango hingka tabuk seng eco park o sok paikha bormora o hathai koto o. Tabuk hingke ang ekdom uncomfortable nangjak soka ekdom bisma samani tasra sidi ekdom no ekdom ongkhornai ekono bungsibo hingke seng tabuk bisma salai soka hinui kisa ongkholaikya dress khaina hinui nai hingke kaisa bini phang tolao bathak laikya seng hingke nari yang tongtoi bo pahar nukuri tongo hingke ikona sidi ya oro hingka ke ekorok phalai tongo tamseng anaros rok phalai tongo hingke seng tabuk bathalai tongo rest khainai nai hingke angkhe rest khaitongya yang video rok jagui tongo norok no phunukna bagui anaros bo engdom mark phalai tongo hingke seng haina hai thanglaio ka tabuk khe seng lama kotor o sok paikha ekdom lama naithok kotorma. Tabuk hingka ke ang basa malainya naikha hingke sok paikha soileng tao seng hingka ke eko soileng tani SDM obo hingke orono seng kam nang thaimani SDM o hingka ke bo hingka ke thangka ani logi je phainai bo hingka thangka SDM o samung khainani bagui hingka ke tabuk hingka seng kisa dolong nogo habui thungnani mane dolong nogo habui thui thangsinai hinui nai dolong nogo tabuk seng hingke tabuk kisa visit khai tonglaio. Obo hingke next day hingke seng kipilai mani video hingke seng kipilai tonglaio nahari nokka soman ta sasri lama o watui manjaklai suka seng ekdom no angkhe kiri tongo watui ta manjak tu hinui nai mwtai khulumase mwtai rok se nahalia watui manjaklai suka ekdom no. Good morning everyone hingke phungni kisa mamui songrana hingke nogo sok paijak seng sok paikha hingke tamsanai video se khaimalia ang watui wamani bagui hingka ke tabuk hingke ang oro muiya songnai muiya bai motor songnai bono kunui khainai amondro songnai hingke ang oro eklogi ririkha bono tabuk songnai bono chikang haike songrunai obo muiya bai motor songra bagui rokma haike songrunai videooi mui box ririkha mui box oinya achukgui tongo ang tabuk tui kisa nungui nai swimanamani hari anggo sui rok walai tonglaio borokni mung hingke mirinda bai uriti yango watui bo thanglia pura lete petang sukha
muirok monbakhe hangke tabok ke maistana achukha tabok tamui tongo 10 ta tamkha tabok se maistanai phungni hingke tinini tamtama ang song hingke tini ang molok bosok songo tei muya aonro motor bai asung songo hingke obo hingka ke godok je namani tabuk hingke obo khe o madam songrok phaio hingke ko tabok khe ang mai sasinai muya aonro bai tinini moi hingka ke ang songmani hingke jotono ang thokri mamang songkha tamni hingke thokri chakha ke onek deherni bagui health rok kaham ongkho abagui ang chakha kisa gas bo bari tongbola ang abagui thoksara moi songo tini hingke thok bai sukha jotono muya bo thokka tai iko jagamura bo sorry jagamura ya milak bosok bo thokka ekdom na tei madam songno phaimani mani godok bo onek ka ani mobile log ba hamya camera hamya bagui nilam muirok ekdom color se india phudlo se mui tongo ekdom na quality hamya mobile ni tokona khaitong jawo bo bai tini ni ani video asung nang sinai hingke norok ani video no jajaka hamjaka hingke like subscribe khai di tei share khai di hingke tata bye bye.